Kommuneqarfik Sermersuumiit Kommune Kujallermiillu nalunaarutigineqarnikuuvoq inuiattut ullorsiornitsinni pisussat nittartakkatigut ingerlanneqassasut. Maanili Kommune Qeqertalimmi inuiattut ullorsiornissaq allatut ingerlanneqassaaq. Aalajangiunneqarpoq nalinginnaasumik ullaakkut ullukkullu pisartut illoqarfinni nunaqarfinnilu ingerlanneqassasut. Inuiattut ullorsiornissatsinni Kommune Qeqertalimmi aasiit poorskikkunni unammisitsinnitsitut unammisitseqqilerpugut. Unammisitsinermi piumasaqaataavoq Kommune Qeqertalimmi najugaqarnissat taavalu nammineq taalliat erinniat aamma unammissutiginissaa. Nassiussivissaq ulloq kingulleq. Unnukkulli pisartut soorlu nipilersortitsinerit ataatsimoorfigisartullu allat inuppassuit ataatsimuunnginnissaat anguniarlugu unitsinneqarpoq. Tassunga taarsiullugu inuiattut ullorsiornitsinnut taalliornermi, erinniornermi, nipilersornermi unammisitsinnikuuvugut. Taava unnuk pisartunut taarsiullugu toqqaannartumik Facebookikkut hjemmesidekkullu aallakaatitsissuugut, Kommune Qeqertalimmi unammisut nuannarineqarnerpaat taakkua avammut suaarutigissallutik. Inuiattut ullorsiornermut atatillugu ullaap tungaani piorsarsimassutsikkut nersornaasiinerit illoqarfinni nunaqarfinnilu ingerlanneqartarput. Piorsarsimassutsimut innersuussinerit maannakkumut ingerlapput sapaatip akunnerata tullianut. Tassa illoqarfinni nunaqarfinni innersuussisinnaapput piukkussaminnik. Taakkua sapaatip akunnerata tulliani uneriarpat aalajangiisoqassooq illoqarfinni nunaqarfinni kikkut piorsarsimassutsimut nersornaasigaassanersut. Mina Filemonsen inuiattut ullorsiornermi pisunut malinnaasarpoq. Akatulli imaak ullaap tungaaniilli malinnaasarpugut. Taava peqataasaqattaarfigalugu pisussaq unittajaarlugu. Malu Olsenikkut aamma allatulli pisunut malinnaasarput. Ullaakkut qamutilittartunut alakkaaqqaartarpugut angumersisinnaagaangatta. Taava pisussanut assigiinngitsunut malinnaarujoortarpugut. Taxartitsisartoq aperaara inuiattut ullorsiorneq qanoq atortarneraa. Kaaverujoorlunga atortarpoq. Covid-19 pissutsinut allanngortitsivoq. Taamaammallu sumiiffinni ataatsimoorfiusuni tamani kommunimi sulisunik nakkutilliisoqassasoq Taanap oqaatigivaa. Illup iluani pisartut pisaraluartut tamarmik silami ingerlanneqassapput. Taavalu illoqarfinni anginerni assigiinngitsunik pisoqartussaagami nipilersortoqartut, meeqqanut sammisaqartitsisoqartut, ingaasartitsisut. Aaqqissuinnikuupput immikkoortitaarlugit piffinniit piffinnut inuit ataatsimuunnginnissaat anguniarlugu. Uku assilisat 2018-imi ukiakkut assilisaapput Sisimiormiut illoqarfimmi nuannatsinneqarmata, taamanilu una tupersuaq nutaajusoq atoqqaarfissiorlugu napparneqarpoq. Tupersuarmilu nipilersortitsineq taamani misilinneqaqqaarmat inuk nipilersoqataalu appisimaartorineqarput. Ulikkaavilluni ulikkaarpoq. Tassani aatsaat soorlu misilittagaqarlualerpugut qanoruna pitsaanerusumik iliorsinnaasugut, qanoruna killilersimaarsinnaagalugut, inuit sumut inississasut soorlu assersuutigiinnarlugu ila isaaffissat. Tupersuup pigineqalerneraniit Sisimiut Festival Comité pilersinneqarpoq. Nipilersornermillu ilinniarfimmi Serravimmi ilinniartitsisoq Rene Ingemann komitémut ilaasortaavoq. Tupersuaq aasaanerani festivalertitsisarnissamut atortagassatut pisiaagami pilersaarutaallunilu siorna aggusti aallartilaartoq unnunni marlunni illoqarfiup kangiatungaani Sisimiut Festivali ingerlanneqaqqaarpoq. Nipilersoqatigiiaat tikisinneqarlutik soorlu Qarsoq, Ulf Fleischer, Sissisoq, Mads Grønvold kiisalu Johannes Berthelsen. Suleqatigiinnerput ajunngitsorujussuuvoq, takkussuttut amerlasoorujussuupput, nipilersortut nuannarineqartorujussuupput, Nuannaarpasittorujussuuaat inuit soorlu asimiippalaartumik nipilersussallutik, allaat soorlu alutornarsimagamikku soorlu silataani aamma bænkini peqaratta. Ilua inoqaalulluni tusarnaarlutik silataani bænkini issiaarallutik soorlu aasarpaluttorujussuarmik ingerlavoq. Inuit nuannaarpasittorujussuuaat aggiasorparpassuillu. Ukioq manna festivalip ingerlanneqarnissaa juulip pingajuani sisamaanilu ingerlanneqassasoq pilersaarutaagaluarpoq. Coronavirusimilli siaruatsaaliineq pissutigalugu inuillu katersuunnissaannut amerlassusissaat suli killilersorneqarmat festivaleqanngitsuuginnalerpoq. Ajoraluartumik taava unitsiinnarparput taanna inuit amerlanerpaamik hundredeusinnaanera taanna ila killiliigami. Tassani iluamik taava ingerlassinnaajunnaarparput tamanna pillugu. Unitsitsiinnartariaqarneq aaqqissuisunut pakatsinarsimavoq aammali innuttaasunut festivaleqartalernerami iluarineqaraluarmat. Soorunami inuit pakatsisut takusinnaavakka aamma uagut imatut qanoq iliorsinnaanngilagut ila soorunami pakatsinarpoq kisianni soorlu takorlooruminarami ila taamatut aalajangertoqarnikuunera inuit hundrede taava allanngortoqaranilu. Tassa allatut ajornaqaaq, unitsiinnarparput. Qanoq iliorsinnaanngilagut. Siorna aaqqissuussinertut nipilersortartut arlallit aamma ukioq manna tikisinneqartussaagaluarput. Tassani nipilersortussaagaluarput Ole Christiansen, Nanook, Nina Kreutzmann Jørgensen, Pavia Geisler, Jonas Malialu taavalu Inneruulat. Taakkua inissereernikuugaluarpagut. Ukioq manna festivalip ingerlanneqarnissaagalua siornamut sanilliullugu siusinnerusumik inissinneqaraluarpoq. Tassa juulip aallartilaarneranut neriuutigineqarmat amerlasuunik peqataaffigineqarnissaa. Inuit soorlu immaqa feriarqanneranni, maanngarqassinnaaneri assigiinngitsut tamakku eqqarsaatiginerullugit. Aamma una peqqutaanerugami uagut soorlu komiteemi ilaasortat tassani immaqa pisinnaanerusut amerlanerullutik. Tupersuaq inunnit 600-nik isersimaffigineqarsinnaasutut naatsorsuussaavoq siornalu ulikkaarneqartarmat. Aamma ukioq manna inoqarluartassagaluartoq Renip ilimagaa siornalu inoqarluartarsimanera kingumut takorluuinnarsinnaavaa. Tassani malugaarput naanerani inuit ingerlakaammata aqqussuaq tamaat Sisimiut tungaanut trafikkertoq. Inuppassuaqarsimavoq tassa. Suu, biilerpassuit. Neriuppunga aamma tassa taanna nappaassuaq qaangiuppat piumaartoq, ingerlariaqqikkumaartugut. Maannamut. Oqaluttuaq assammik arsarnermut tunngasuulluni aallartittoq maanna annertusiartorpoq. Qallunaat. Aap, taamak. Tassami Nykøbing Falster Håndboldip U19-inut unammisartuini kalaallit peqataasinnaanerat ammaanneqareersoq. Maanna isikkamik arsaannermut aamma qajartornermut tunngasunik ilaneqarpoq. Taakku saniatigut ilinniartoqarfimmi, Selfimi aamma kalaallimik atorfinitsitsisoqarpoq. Jeg skal være mentor for eleverne, som kommer herned til Danmark. De, der skal ned og spille håndbold, og muligvis også kæresten, der skal studere hernede. Maanga Danmarkimut nuuttussanut tulaaviusussatut maani atorfinippunga. Imaassinnaavoq aamma aappaasut ilaat nooqataasut. Taakku siunnersuuffigisassavakka atuarfimmi aammalu atuarfiup avataani inuunermi, Lykke Frank Hansen oqarpoq. Lykke Frank Hansen assammik arsarnermi nunatsinni ilisimaneqarluarpoq. Ukiorlu kingulleq Nykøbing Falster Håndboldimut nuuppoq arnani liigami, tassa pikkorinnerni, unammisartunngorluni. Lykke siusinnerusukkut aamma Svendborgimi unammisartuuvoq, Danmarkimullu noorlaatut taamani misigisani eqqaamalluarpaa. Første gang nede i Svendborg, Der havde jeg meget hjemve. Jeg havde ikke nogen nær kontakt til nogen. Taamanikkut Danmarkimut Svendborgimut nooqqaarama eqqaamavara angerlarsertorujussuullunga. Aamma taamanikkut assammik arsarnerup avataatigut qanimut attavissaaleqivunga. Taamaattumik angerlarsertarpunga, Lykke Frank Hansen oqarpoq. Nunatsinneersut arlallit Nykøbing Falsterimut nuunnissamut maanna piareersarput. Ataatsikkullu arlallit nuunnissaat angerlarsernaveersaarnissamut iluaqutaajumaartoq Lykke Frank Hansen neriuppoq. Aammali qamuuna piareersimanissaq pisariaqarpoq. Så det er anderledes. Altså, der er jo kamp hver uge. Man skal være forberedt på, at det ikke bare lige er fest og farver. Pissutsit allaanerupput. Sapaatip akunneri tamaasa unammisoqartarpoq. Festialaarnissat ingalasimaniartariaqarput. Sakkortuumik sungiusartuarneq ilungersunartuuvoq pissanganarlunili. Aamma sinilluartarnissaq pisariaqarluinnarpoq. Sungiusarnerillu tamaasa piareersimalluarluni takkuttarnissaq pisariaqarluni, Lykke Frank Hansen oqarpoq. Nykøbing Falster Håndbold U19-ini unammisartussanik nunatsinniit pissarserusuttoq aprilip qeqqani KNR-imit sinerissatsinniit aallakaatinneqarnerani tusarliupparput. Taamanerniit ilinniartoqarfik SELF, Nykøbing Falster Håndbold, aamma nunatsinni assammik arsartartut kattuffiat TAAK attaveqatigiittarput. SELF-imi pisortaq Søren Viggelsøe qujamasuppoq Lykke Frank Hansen atorfinitsissimagamikku. Vi har tidligere her på skolen haft grønlandske elever, som har meget ofte hjemve. Så det er vigtigt, at de føler sig trygge, de føler sig glade, når de er hernede, og de har nogen at snakke med. Siusinnerusukkut maani kalaallinik ilinniartoqartarnikuuvoq. Arlaleriarluta angerlarsertoqartarnera malugisarparput. Taamaattumik pingaartipparput maaniinnerminni toqqissisimasutut misigisimanissaat aammalu oqaloqatissaqarnissaat. Taamaattumik neriuutigaarput kalaallit arlallit maani ilinniartunngorumaartut, tassungalu peqatigiitillugu timersornermut periarfissanik atorluaajumaartut, immaqalu aapparisaminnik maanga nooqateqarsinnaajumaartut, Søren Viggelsøe oqarpoq. Ilinniaatigaluni timersuutit aallunneqarsinnaasut tassaapput assammik arsarneq, isikkamik arsaanneq aamma qajartorneq. Rappertarneq inngertarnerlu suut assigiinngissutigaat? Tamanna Ilimmarfimmi kandidaatitut februarimi allaartartaartup Martannguaq Rasmussenip soqutigalugu allaaserisimavaa. Imaakkamiuna ila rappertarneq misissorakku tassani eqqarsarnikuuvunga siullerpaarpaatut iikamiaas rappileqaat ajornartorsiut pillugit. Iikamiaas taakku taakku asanninneq aserorpoq. Ajorpugut, inuiaqatigiit ajorput. Ila taama eqqarsaqqajaasaratta. Kisianni allatut misissorakku aamma paasisakka allaapput. Rappimik taalliortartut tassaasartut taakkua aamma inuunerminnik aallaaveqarlutik oqaluttuartut, inuunertik, ineriartornertik oqaluttuarigaat. Oqaasilerinermik atuakkialerinermik tusagassiutilerinermullu ilinniakkaminik kandidaatitut naammassisoq Martannguaq Rasmussen imminut ilisaritissavarput. Tassa Martannguaq Rosa Lennert Rasmussen, ningiuga Martaagaluaq atigivara, taavalu Rosa aamma aanagigaluara atigalugu. 84-imi inunngorpunga, aasarissuugaa 21. juli. 36-liisissaavunga tassa ungasippallaanngitsukkut. Martannguulli inngertarneq pillugu sammisaqarneranut uteqqeriarutta ima nangippoq. Inngernermik sammineqartartut tassaakkajupput soorlu sila nuanneq, alianaak, pissaqarluarpugut, piniakkagut iluatsilluarput, Taamani soorunami ineeriaaseq najoqqutaralugu aallaavigalugu inngerutiliortarput. Soorlu aamma inngerit makkuusinnaapput, arnap inngeritaa paarmaliartillutik, imaluunniit pisaqarsimatillutik inngeritit. Assigiinngitsorpassuupput inngerit, kisianni taakkua inngeritit nuannersorujussuarnik aallaaveqarput, imaqarlutillu. Ilai immaqa tissinalaarsinnaallutik, quiassuarnertaqarlutik. Uani rappimi illuatungerigamiuk, rappimi amerlasuutigut imarisai oqimaatsorujussuupput. Nuannerpallaanngitsut, inuunermut tunngasut, misigissutsinnut tunngasut. Taakku marluk rapperneq inngernerlu unamminertaqarneri Martannguup misissoramigit soqutiginartissimavai. Taakkortai sanilliussuukkakkit paasivakka ileqqorsorneqarpallaanngikkaluarluni rappi. Oqaatsitigut ileqqorsornerunerusoq. Taavalu inngerneq oqaasertaqarpianngikkaluarluni ileqqorsornikkut imaqarnerusoq. Kisianni aamma assigiissuteqaramik uani unamminertaqartarami, inngernermi ilaa aamma taanna unammineq. Soorlu akerariit immaqa unammisinnaasarput inngerlutik. Taava aamma rappimi taamaakkami akerariit rapperlutik unammisinnaallutik. Taakkortai misissorakkit soqutiginartingaatsiarpara. Pissanganartorsinnaagaluarpara suli itinerusumik taanna tikinnissaa. Sapaatiuppat KNR TV-kkut aallakaatitami Martannguaq Rasmussen Taamaattumik pitsaanerpaavoq soorlu qulisimatillugu. Piorsarsimassuseq qanimut aallakaatilerpat isiginnaarneqarsinnaasaaq, tassanngaanniit tigulaarilaasaagut. Qaqortumik uternerit. Angajoqqaat pillugit uterpit immaqaluunniit qaqortumik sooruna uterpit? Qaqortumik uterusuunaavinnikuuvunga, tassa angerlarsimaffigigakku manna toqqissisimaffigalugu peroriartorfigeriarakku, tunniussaqarsinnaasutullu illoqarfimmut inuiaqatigiinnut, ilannut ilaquttannut misigisimagama tunniussassaqarsinnaallunga nukissaqartorujussuullunga. Taava tassa aalajangiusimaannaavinnikuuara angerlaqqinnissara. Taava ukiut 11 angalareerlunga, ilinniareerlunga, aasakkuinnaq tikittarlunga. Kiisami tassa angerlarpunga ukiut aqqanilissaat tikillarlugulu. Aamma taanna pilluarnaqaaq. Suli ulloq manna tikillugu. Ukiut tallimassaat angerlarsimavunga maani Qaqortumi. Suli ulloq manna tikillugu qamuunarujussuaq pilluaamerujussuartarpunga. Takkuteriataartarpoq ilaannikkulluunniit tussunngunaannartumik. Qanoq pilluartigalunga maani nunanni uteqqillunga ilakka najorlugit. Angajoqqaakka aamma taakku utoqqalisunnguit paarerusullugit. Aamma taanna peqqutaaqataasukuluuvoq, ukiorpaaluit najornikuunngeriarakkit misigalunga pisussaaffeqarlunga maani nunanni ilakka ilagalugit ineeqatigerusullugit. Taamaattumik ugguanngilluinnarpunga utersimagama. Oqartarpunga inuusutsialunga aali, uanga maani saarngiumaarpunga. Asanermani nunannguujuvoq.